Lungh lamh aanx wuov zanc, wuov norm deic-bung ziouc hmuangx nzengc taux nqa'haav aanx buo norm ziangh hoc. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie ziouc mbaaix benx i maengx mingh. Die, yie jiu yie nyei lingh wuonh yiem Die nyei buoz. Maaih dauh baeng-bieiv buatc naaiv deix sic cuotv daaih, ziouc ceng Tin-Hungh yaac gorngv, Ceng Ziouv Tin-Hungh! Naaiv dauh se za'gengh benx kuv mienh.